Me a lengit tutau el mer kid el rokui e sola tia el mo omes er ngii a MBTV, Mesa Belau Television, dirrek el WWFM. El chelecha el sils e ng 9 el kebesengil a 5 el buil, me a lengit tutau el mer kid el rokui. Bebil er kemiu a uasei, ngka el chad a mlo er. Ak mlo er mei. Oi, ak mlo er mei. Ak mlo senior citizen er a Hakatna, e? Hakatna. Ak mlo er a Hakatna, el mlo senior citizen er sei le ng diak el check a ID card. Te di mesa medam el mad el Chamorro a se, maila, maila chuchu. Alii. Me a lungil tutau el eko er kemiu, kuk di tutau e ko me se ng kuk ngar sel meruul a ulekekoel, e. Tutau el mer kid el chad er a Belau el rokui, e sola e ng mla mo merek a Senior Citizens Day. I was off island from Wednesday night until last night. Ak mle dibus, kuk ngar er ngii a kuruul er a outside er a Belau. Me ak mlo er a beluu er a Guam. Oi. E solang ak di mlong e remuul a kuk urerek er sei, me ng ngar er ngii a kuruul er ngii e merekong e lmuut el mei. Me ng tia el mlei, e now we're back on the air. Me a lungil tutau el eko er kemiu el rokui, e happy belated senior citizens el mo er a rokui el 55 and over. E sel sils er kemiu el kurrenges el kmo ng kmal mle ungil, ng ngar er ngii a bebil er a beluu el mlo ngesonges a kall er ngii, ng di ereng me a next time. Ungil tutau el eko er kemiu el rokui, e solang e ungil tutau el eko er kau e Ngerngel Chelechulu. Okay, dirrek el kmal ungil tutau el eko er kau, Senator Diaz. Welcome back, el kora kmal sound and safe. E dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kuk tirke el kuk mo sebeched el me dmak er chelecha el tutau, e orrenges er tia el show, me kede kmal di mereng a sulel a Dios el kirel a klengar er kid er a bek el sils, uchul e kede mesisiich a bedenged e ungil a rengud er a bek el sils, me a mesaul a Rubak el Dios el kirel a klengar er kid. Me aike el bla medung, mle wish er a belated el happy Mother's Day el mo er a rokui el mother er a beluu er a Belau, e dirrek el bo ktelir el ua ikel molekoi. Alta te ngar er ngii a kuk kora dimlak a ru happy Mother's Day el mo er tir, me di bo kubengkem e de wish a belated el happy Mother's Day el mo er tir, e te diak el left behind, alta te kuk ngar er ngii a mlo mechesang, mlo diak el sebechel mekedmokl a ikel, me kirir el mekedmokl. Ng di sel bo el uaisei kid, e a Mesa Belau Television a mo rullii sei kid el belated. A da kom mesaul er a temiu, e do ngar er ngii a kuk mo er sel kot el uchelel a show er kid, me de bo er a public educational program, me tia kid el ia. RPPL number 2-5, to create Palau National Scholarship Board, to prescribe its powers, duties, responsibilities, to appropriate funds therefor. RPPL number 2-6, Public Auditing Act of 1985. Kuk di mo er isei kid e Senator e meskau, me kuk mdu sesei el kirel a ureriu a de Olbiil er a Kelulau, te kuk ngii kot el Olbiil, e le mla mo llach, me kuk di oltirakl el mla ekong. Te uaisei e solang e te oureng a sulir tirke kid el tir a kmal mesaul er a kot el Olbiil er a Kelulau. Sei kid a beluad a dirk mlo muchel el constitutional government, me ng kmal betok a llach el mle kedmekill. E solang e aika kid el dousbech er chelecha el taem. But ng mla modify a bebil er ngii, me a lechub e kede mla amend a bebil er ngii el kuk mo cheter er kid er chelecha el beluulechad. Engdi soak el nguu tia el techall e kmal mereng a sulir. E a bebil er tir a dirk kiei el obengked, e a kmal dirrek el betok er tir a mla mo dibus er a delongeled. Te oureng er a ungil sils el mo er tir el rokui, and now back to you. Ongeru el Olbiil er a Kelulau, e di bo particularly, me tia el kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii, sponsored by President er a Senate, Senator Mlid Tmetuchl, el obengkel a WWFM 89.5, el mera el eko er kemiu el stereo, me a dirrek el Mesa Belau Television, er a bek el tutau me a bek el kebesengei, Channel 26, e kom kmal mesaul er a temiu el mlo sebeched el dmak e rongesii tia el kekedeb el educational program, e kid a ikel teblo er a ikel kuk betok el llach el ngii a mo kldmokl, e di oltaut er chelecha el taem me ng bo dekerekikl, e bo dirrek el uasei ngera a llach el ngar er ngii er a Belau, me di doltirakl a llach, e a beluad a ungil merael. A dal uaisei kid e kuk Kom kmal mesaul e kuk tebor sel ta er a tentilasiou er kid er a Kermangel. Di ua debo er isei, e ng ngar er ngii a senator me ng ngar er ngii a kora lulebes el kora news, e ng sebechel el ouchais el mer kid, me a lechub el miltik er a kmo ngerang el meskid er chelecha el tutau el mla ekong. Sulang e Ngerchelechelu e sola e di soak el ouchais er kemiu el uasei ak mlo merael el mo er a Guam el ngar er ngii a chimo er a ikel kuruul er ngii el tekoi, a tekoi el kirir tirke el chad el tir a mesuk a Social Security er a beluu er a Merikel. Me ak mlo el mo kmo se ak mle invite er kemiu el mei me mesaod aikang, ng di due to their busy schedule, e ng diak el sal sebechir el metik er a taem el mo sebechir el mei. Le ak mle offer el uasei ak pay, ng di sei kid er chelechang a uasei ngak a pay el as a private individual, e ng diak el sal ungil er a llach er a beluu er a Merikel. Ng kirel ua ia dula se ng committee er ngak a government, me a lechub e ng committee er ngak er a invite er tir e sola e a expense is paid for by committee er a tourism, sei kid e ng locha mo sebechel. Ng di sei kid er a bo el uaisei ak mlo el mo oker er tir el uasei me ngera teletael a sebeched el mo eak ngii, ikel sebechek el nguu a camera el mer tiang e ke interview er kemiu e merekong el mo, me sebechir el ouchais a ikel bek el telengtengil a Social Security er a beluu er a Merikel. Tirke el ulureor e sola e mo retire, mo 62 er a rekrir e sola el ua ngak, e sola ng mekerang e sebechemam el mo medengei el uasei a latest el llechul a Social Security er a beluu er a Merikel el ng ua ngerang. E effect er chelechang ak dirrek el mlo er a Andersen Air Force Base e metik er a chimo er a ngalek er a Belau. Ta er ngak el oureor er tia el base, BX, base exchange. E ng ouchais er ngak el uasei te dilu er tir el uasei kemiu sel bo el 62 er kemiu e ng diak el sebechiu el mo mesuk a Social Security er a beluu er a Merikel, me ak uasei ngerang. Ng uasei ng ua ika kid a dilu er kemam. Me ng ua ika kid el tekoi e solang a soak el ngar er ngii a information dirrek el kirel embassy er a kid er tiang, tia el embassy er a Merikel ngar tiang, e solang e soak el me aika kid el kmal mo, le sel kumes er tirke el chad el ngar er a Guam er chelechang a ng ua telkib el ko, ng er a rengrir a rechad er a Micronesia. Ak kmal dengchokl el omes er tir sel longedecheduch er tirka el rest er a rechad er a FSM, a bebil er a rechad er tirke el dula se ng diak el chad er a Merikel el Guamanian. Tirke el dula se te ua a kuk Chinese, Koreans, ng mo 62 er a rekrir, e te kmal kora mekngit a ngerir el mo er tir. Kmal mekngit a ngerir me a teletelel a longedecheduch er tir. Me ng aika kid a bebil er a teletael el kumes e ng diak lungil. O, ngii a rubak el kumes er ngii e ng diak el sal medengei a tekoi er a Merikel e ngii a ousbech aika el term el diak el. Ngka el rubak el ta ng di mle janitor e mla mo 63 er ngii, 62, e solang e ngii a uaisei kid er ngii. Ng kora mo mekngit a renguk el uasei ngera me a kabelment er a Merikel a uaisei ngerir el mo er a rechad el tir a mle mesaul el oureor e mesiou er tia el beluu el mo lmuut er a taem el bla bo lebetok a rekrir, e a lebong e diak a ngititerir a dmuil e kmal mederir e mekngit a ngerir el mo er tir. E kora di omus a babier e kora di, you know, mekngit el teletael. Anyway, me ak se er a kbong e solang e ak mengedecheduch er tir e ng dirrek el kumes er tir a kmo se look, ngak a mle serve er a 23 years er a United States military, and I don't deserve this. I don't deserve this, okay? Me ng kora telkib me a kora mellow down. O, e mla se, o, me ak uasei ngak a mo 62 er kid, e aika kid me aika kid a soak el mo medengei el uasei a rechad el ngar er a Belau ngera me kom, a lsekum diak el US citizen e kom mla 25%, then why? Oi. Me aika kid me a tekoi er a Medicaid, le ngar er ngii a rechad el mechas er a Belau, me a rechad er a Belau el tir a ulureor all their lives, e sola e te mla mer mei el sorir el me kiei er a belurir e ngar tiang e mad e medakl er a belurir. E ng di aika kid el program er tir a rulterir el mo, oi, a se ng diak ng kiriu el kiei er a Merikel e kemam a mesiou er kemiu. Aike el benefits er a earn e ng di kora dimlak el dul uaisei. Se er a sign er sel uasei, okay, tia kid a mo Social Security er ngak, me a lechub aika kid a llach er se kid el taem, e a lsekum ng ngar er ngii a change er a llach, ng affect er tirke el chad er sel taem er a lebo llach, sel llach el mo. Ng diak retroactive el affect er a rokui el chad, e ng diak el uaisei. Oi. Me ng sei kid a klurt er ngii a kmong el lmuut el mong, le ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a documents el soak el olab el mei el mong, e merekong e se aika kid me a lmuut el bebil er a information el soak el olab el mong. E a se mngesukemam e lak maiser kemam e te betok el mechuodel el meklou el chad er a Belau el mla oureor er tia el Guam me a mle soldau, e sola e mla temir me a mesuk a Social Security e kom maiser tir. Okay, me sei kid a klirurt er ngii e Ngerchelechelu me a lmuut el bebil er a kora di urerel a bedengek, e solang e now I'm back, domes er a beluad, e solang e kora lellakl a rokui el tekoi. President a mengetmokl er ngii me sel delegation er a Belau el mo er a Washington DC er a el melong el elolem el buil. el mo testify er a before the Congress, el kirel sei kid el $250 million el kid a melai er ngii for the next 15 years. Okay, e sola e soak el dirrek el nguu tia el techall el mereng er a ungil sils el mo er kemiu happy belated Senior Citizens Day el mo er a rokui el meklou el chad er a Belau el ngar er a 55 a rekil el mo er bab. Me a ungil sils el eko er kemiu, e sola e dolemolem e ngar er ngii a chelechang. Okay, a lebo sei kid a kemam mesaul er a news. Me a dobo er sel tekingel a sel kid er a Ngirmang, me tia kid a kot el chaiang. A odong el mlei, ak kmal soal rongesii, ak kmal bleketakl el ngii er kau el kirel tia el krill. Ngka a oker el uasei, a chad er a ngodech el beluu el kiei er a Belau, e ng ngar er ngii a catalog er ngii, me ng ousbech er ngii el order a kloklir a rechad er a betok el kakerous el chad el mei, e me ngka el ulemekedong a kuk di oker el uasei, a ua ngke kid el chad ng kirel mo er ngii a business license er ngii el order a ileakl el ua lechub e ng Oh, excuse me. A lsekum e ng ngar er ngii a chelechang order a klalo el di kloklel a bedengel, ng diak a license. Okay? Ng di a rechad er a tax office, a custom, a kot el mla mo meduch e ng ngar er ngii a chelechang. Te di omes er a kser er kau er a order a klalo el mo sei, e hold a kloklem. Ng mla mo betok el happen. E uasei, ka mla mo er ngii a 10 el pairs el loia el mo mechar. Kau, e merekong e te hold a kloklel a se pay a tax er aika el rokui. Whether ng license me a lechub e ng diak, ng mo pay a tax er ngii. Te kot el mla mo meduch, te di omes er ngike el chad el order a klalo, el mo pinch er ngii, te di mla, ei, ka mla mo, you have to get a license. E hold aike el kloklel. E ng kirel mo er ngii a import license er ngii a lsekum ng omechar aika el klalo el mei to resale, me a lechub e ng mei el mo olterau, e ng kirel ngar er ngii a import license er ngii. $200 a cheral a import license. Me a lsekum kom medechelii a chad er a ngodech el beluu er chelecha el uaisei kid el oukatarok, me a lechub e ng ousbech er a internet el order aika el klalo. Actually, tirka el chad e ng ngar er ngii a chelechang a lsekum te mei er a Belau el status er tir a foreign workers. E sola ng diak el kirir el order a klalo er a internet el tirka a ngar er ngii a kudengelterir el dirrek el mla oureor el mei er ngii el order a klalo el mei el mle COD sei kid el taem e merekong e ng mei e obekall. Me ng kired kid el chad er a Belau a lsekum ng ngar er ngii a rechedemiu el uaisei kid e kom mesterir a sei, look, tia el post office tiang a sebechiu el ousbech er ngii el meluches a babier el mo, e me ng di order a klalo. Le ngii ng tomall a chisel tia el post office er a Merikel el kid a obengterir el tiang a ngiluu el meskid el sebeched el ousbech er ngii. E a bo er ngii aika kid el betok el telemellel a bebil er a siobai er chelechang a lsekum te send a klalo el mer tiang e ke ngmai e merekong e mle COD e diak a pay back. E ng tomellii a chisel Belau. Me ng mo stop a tekoi er a COD el ua beluu er a FSM me a RMI. Aike el COD privilege me a express mail privilege me a lmuut el bebil er a privileges el mla er ngii er tir, aike el ngiluu e te ngar er ngii a chelechang. Di mlo regular mail only. Me oi tirka kid a chad er a ngodech el beluu el mer tiang ousbech a ngklel aike el sial order a klalo, e olab el mei olterau, me a lechub e te olab a katarok er tir el order a klalo el mei e solang e ousbech a address er aike el kombalii, e mei el mei olterau, a kirel ngike el employer el omes tirka el chad e merekong e stop er tir. Le ng diak el kirel uaisei. Ngak a rechad a diak el sebechir el ousbech a ngii di el ngar er tia el meluches el order a klalo. Lsekum te order a klalo ng ngar er ngii a sorir, e ngak a order, ng diak el tir. Okay? E a lemei ak mo er a post office, se tia di kloklel a bedengel ngka el oureor el mer ngak, ng diak loteruul el klalo. E merekong aike el loteruul el klalo, aki mechar a tax er ngii. Ng di lsekum kau el chad er a siobai e order a klalo, e te tax er kau. Te kmal kerekikl el omes er kau el uasei, hold it. Ng diak el sebechem el mla mechar a teblo el klim el television, e mla sei ka di mo er a blim el rokui. Oi. Ng diak, kau el terrekokl el oumakit, a lsekum ke oumakit, e ng kirem el harau er sei kid el license er kau, me a lechub e ke mo harau a tax er a importation er aika el klalo. Okay? Ng yes, a chad el diak lou license, diak a import license er ngii, a chad er a ngodech el beluu, a sarus er ngii a ngar tia el as a foreign worker, a diak el kirel el ousbech er a post office el order a klalo el mei e olab el olterau. Mekull. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang, a odong el mlei, dirrek el kmal soal rongesii a kora bleketakl el ngii er kau, el kmo sei ngera a uldesuel a kabelment er a Belau el kirel a kora kmal merael mo klou, E ngka el Ulemekedong el mei a kmo se sel lorael el mo klou a rechorech, e ng belkul a kmo se ng kuk mla mo er ngii aika kid el rua drugs er a beluu er a Belau, me ng kora di, kora uldesuel a Ministry of Justice el kirel a ua tia kid. Ng diak bo er ngii mo oker er ngii. Kom call a Minister of Justice e oker er ngii. E kom oker a Senator Diaz, aki tekoi er a budget, mo tebedel a udoud me a llechul a tekoi er a meruul a llach. E aike kid er chelechang a sebechek el answer er kemiu. Ng di omdasu, mo oker er ngak a uldesuel a Minister of Justice, I don't know. O, kemiu, kom kuk mla mo ikrel a ngesachel. Oi, kmal beot el tekoi, om di mcall er tia el 1422, e mdu er a se ngera, de ngera minister, e mo ngedecheduch er ngii. Oi. E tia kid el chimo er a assumption el mo lekoi er ngii a se ng mla mo klou a rechorech. Ngak a disagree, kom oltelechakl el uase ng drugs a ngar er ngii, ng diak kisterir. Ngak a bai omdasu se tia el cheral a cheluch el mla mo 5:03. Oi. E? Oi. Me a rengelekiu a bla mrous a cellular er tir. Lak di mo mesa se drugs, le ngak a mesa drugs a diak el problem er a Belau er chelecha el taem. Alta ng ngar er ngii el kekerei. A lifestyle er a rengelekiu a bla mngai el mesterir, mla change a lifestyle er tir a rulleterir el mo merechorech. Le lsekum ngka el ngalek er chelechang a ousbech er a airtime, ng mo er a skuul e diak a airtime el text er a friend er ngii me a ngerang, e ng mo souchii a buchel a hmul techang, me a lechub e ng mo merechorech el mo olterau el osiik a udoud el mo harau er tia el cellular er ngii. E? Me a lechub e ng MP3 er ngii, tia el telecherakl er a dingal. E? O, e a longomekam el omlai e ng soal e ng, me a lechub e ng omechar a chlaus, e ng dirrek el, lak di doltelechakl a se ng drugs. A uchul me ng mla mo klou a rechorech, a kumes se kid a cheral a cheluch el mla mo 5:03, aki ngar er a Guam e ng premium er tir a mla mo 5 me a derengel. E a regular er tir a kumelechang a cheluch er sel U-Drive el kulebang, e ng 4.72 a regular er a Guam. E tiang a 5:03. Okay? Me domes el uasei, ng economy, el mainly a tekoi er a ika kid el oil a uchul, e te betok el ngalek a merechorech, el mo support er a lifestyle er tir el kemiu a mla mechititerir me te mla mo chelungel a cellular phone, lousbech a airtime. Okay? Okay. Oi. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, ak kmal soal el rongesii. Remenges a uldesuiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a president el ko ng kirel a ngesecheklel a ududir a rechad er a government, le ngka el Ulemekedong el mei a kmo sei. El ko ng oureor a Surangel and Sons, e tia el mlo merek el buil, e ng ngilasech a $25 el across the board el mo er a rebek el employee, kora di oker, ngera kuk uldesuel a government el kuk kirir a rechad er a government el oureor el kora kmal merengelakl er a lakua e diak a increase. Ngike el a Surangel and Sons, me a lechub e ng WCTC, me a lechub e ng ngii di el siobai, e? Sel lenguu a ngera el meskau, e nguu el merkedii er a ngera el klalo el kau a omechar er ngii. E? Let's say kau a kmal soam el menga ikel tilapia er tia el stoang, e? E ng meskemiu a ududiu e nguu sel $25 el nguu el mei me ko rousii er a ikel kot el somiu el kiriu el omechar er a bek el sils. Me kom mo, e? Me kom mo omechar er ngii. E a lsekum ng uase kau a lomes, uase ikel top 10 el items er tia el stoang, sel 10, $25 a nguu el rousii er a ikel top 10 el chad el tmuu er a stoang a ulterekokl el mo, a lsekum 10 el chad a mo er a stoang e ng locha teai er tir a omechar er a ikeikid el klalo, e te nguu el rousii sel $25 el nguu el rousii er a ikeikid el top 10 el items. Ng diak kulekoi er ngii. Ng di ua tekoi er a tax e ng ngerngel el chelechang. E? A lsekum somiu a beskemiu a $25 e ng ngerngel el chelechang, e? E ng kired el ongasech a tax. Kede dirk mo mengiuch er ngii e kom mla, el chad kemiu a medei er a 2012. Oi, kemiu ngera me kom ngesechekl a tax? Me kede mekerang? A Surangel a merreder er tia el stoang er ngii me sei $25 across the board, e a ice cream el mle $2, mo $3. E? Ng di tir el merreder, ng diak a Olbiil er a Kelulau el mo dengchokl, me a di tirke kid el ngelekel me ngii a mo dengchokl e merekong e kmo sei, no questions asked. Ng di kemam a oker er kemiu el uase ng di ungil a ki mo ngesechekl a tax er kemiu, mo sebechiu el $25. No, kemiu a mekeblung. Me kede mekerang? Kede mekerang? Di tia el sen, aika el ngikel, e. 35 cents, me denguu el mo 80 cents, di ua suggest er ngii a chad er a Merikel. A, olengeseu a tax, diak, but tia kmal mekngit. E? Me kede kuk mei me kede park. E kemiu a se, knock, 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 knock. Mo ngesechekl a tax, ng se Surangel a mla ngesechii a $25 across the board. Me ng dikea dodengei el me se kede mo ngar er kemiu er ngii el elong. Soam a dokerang. And we got to find money somewhere. A dongesechekl a tax, a timi a dongesechekl a tax. Me kede mo nguu a $25 across the board er ker e ngar er ngii el elung. Ka mo ouchais e se ngera el bank a sebeched el mo merechorech er ngii e bo dorechorech er a chimo el beluu. E? Tia ng diak el sal meringel el question er kemiu, e? El mechit a chimal, el mechit a chimal a kabelment e nguu el mechitechir a daob a se kabelment, mo ngika lak e kermos. E mo obengkel a chimomam, ng diak sebechem el olengesechekl a tax, e. O, e mla se mo ngika lak e kermos. Ng obetai ika me bo lsebecham me ngika e me ng lak kim ros. Se ng make sense a ngerel el lung? Ng uaisei. Ng uaisei. All right. Aika kid tia el merek e besul, aika kid el betok el tekoi. Kede di telkib er a se, e aika kid a udoud el ngar sel mesesilir el me dengasesei er ngii, alii. Oi. AG, tirka kid el kuk mla mo mengiu a udoud er a PAN, me kede kuk mei me kede rework. Oi. Me kede mekerang. E kemiu a somiu, ng me SP me ng ngar tia kid me sel, no, kede oldurech er ngii me ng di olechetekl a maketengir tirkang, me a lebo olechetekl a osirer tirka kid el chad me mechesang el omditem er a SP me rekoi el mochoit a beluu. I disagree with that. Di ua ngang, sel lsekum a kusbech er a klalo ak mo mecherar nguu el mei. Diak bo kucherar e ak nguu el mei me ng ngar er a Haicho, a se me sel bo kusbech er ngii el ngar er a Haicho. E mekerang. Diak, se kuk teletelel a kumes a tekoi. Diak, sel kusbech er ngii ak mo mecherar nguu el mei. Diak, el mo merek e merekong me a lechub a grant er ngii. E? For example, ngar er ngii el lsekum ko kau er chelechang a ousbech er a aika kid el cement mixer, e? Le ng soam el mo cement er a patio er kau, e? E ng diak bo mocherar a cement mixer el nguu el mei el rullii se kid el ureor e merekong e berem el park er a garage el mengiil er a next 10, 15 years el kuk mo er ngii a ngerang e kuk mo. Diak, bai bo mrent er ngii me a lechub e mocherar a ready mix el nguu el mei, e? El nguu el mei el di ta el mo oblei e merekong e rest of the time e lak mo mechar tia el klalo el nguu el mei me park e merekong e. E mo ngiil, e mo ousbech er ngii el di one time, e mo ngiil er a mo tela er ngii sel later, e kuk bo mo ousbech er ngii. By that time, e ng mo dmei me tia el klalo. Se kid a okesiu el kuba lomeskemiu el kirel a tekoi er a SP. A dang. Okay. Se kmal di uldesuek. Me tia el mla se $25 across the board. E a ngeselem, a le ngar er ngii a opening er a blil a Surangel, kom mekerang er a government. Bo m-apply er a blil a Surangel a lsekum tirka kid mla nguu a $25, me bo m-apply er sei kid a omengil el omdoud. A dang. Okay. Okay? Tia kid a chimo el ikang. Le mei. Okedong el mlei, ngalek el mlo er a Bethlehem. El mlo omechar a odimel el hour. E lebong e ng kuk mesterir a rebebil er a rechad el olterau a oterulir ikel dedu ng kora second hand el ua bail. Me ng kora mlo bekikl el ngii kid el ulemekedong el mei e ng kmo sei, betok a boiu el rakt er chelechang er a beluad er a Belau. E tir a olterau aika kid el kora second hand el bail. Me ng kora omdasu el kmo sei, e olengit el lelungil a lestop aika kid el oterulel a used el bail. Le bo lomechar a rechad e te bo el imuul a rakt el mo er tir me ng ngar er a kora el dosem el kirel a ua tia kid el kmo sei, mekerang, e, ng ngar er ngii a lechub, ke kmal di ask tia el question e ngak a melecheluches er a uldesuek el uasei ng ua ta el chad a ask a question el uaisei. Ngilechang a tilobed er a ongedei el skuul, te mlo ongedei el skuul e mo merek, tirka a ta el letobed er Belau, diak lomes a television, e locha di ngar er a blil e mo er a mesei me a lechub e mo mesaul a buch e mei merekong. Ngilechang a diak lodengelii a beluulechad el chad. Me a kulengit er kau me mluut el mdu er ngii el uasei me invite er ngii el eko a blim el omes a TV el telkib e mo osisechakl er ngii er a beluulechad el uasei tia a Ibibio me ng diak el skak. E? E merekong e mo er a Salvation Army, ng ua aika kid el Webster, ng mle mission mo er a Salvation Army, e merekong e mes a definition er a Salvation Army. E? O, el uasei se ng ngera el chad. A dang, e? E solang e mlo er ngii a tsunami er a beluu er a Siabal me a dirrek el Se er a typhoon er a beluulechab, me a sel er a beluulechab, me a lmuut el betok el ikel mechebuul beluu, nochebuul beluu el ngar er ngii a tekoi er a kerior el mlo er tir. E aikei kid a donate el mong e ngerngel el chelechang. Sel debo er a Hawaii, e sel Wednesday me a Saturday, a flea market. And that's the time el bek el chad el mla, te mechesei me ng dikea el sebechir el oubai aika el bilir. Me a lechub e ng klalo el dikea el sebechir el ousbech, el di mle ta el ousbech e ng uloia er a osirei, me a lechub e te milecherar e mle sorir e dikea el sebechir el ousbech er ngii. That's the time e ngerngel el chelechang el ngar er aika el kloklir, me a lmo, a kuk bebil er a beches el klalo el mo tolotoi er aika kid el kloklir, e me a lmo mtolterau er tia kid el flea market e ngerngel el chelechang. Me ko ker er ngii el uase ke medengelii el tekoi a flea market, e beluulechad a ngar er a flea market, a debo er a Dois me a flea market er ngii a ua tiang. Me ng chelecha kmal kebul chad e ng dirkak a ta el letobed er Belau, me a dirkak a ta el letobed, ng locha di tilobed a ongedei el skuul, me a lechub e ng di mle ongedei el skuul e stop. E dirkak lesa beluulechad el mo tia ibibiob. Dirkak. Me ng chelecha di ngii el omekdakt er ngii a lsekum ng uase aika el bail a diak. E sola ngerngel el chelechang er a military. E ak mo er sei kid el dul a se ng Salvation Army, me ng ngar er ngii a ngklel el bla kubes er ngii. Aki mo me ak kumechar aika kid el bail er a ureor me a, you know, e aika a used. Me ng ngar er ngii a rechad el mad e merekong e donate a rokui el bilir me te kmal mo smilk. E merekong e kmal tucherakl e olterau e ngerngel el chelechang. Me ak kmal chubur ngii el chad e ngerngel el chelechang el uasei me invite er ngii el ua blim el ta el omes a TV, merekong e lesa beluulechad, el omes a betok el news me a ngera me a ngera el bo lodengelii tia el beluulechad el uasei a beluulechad a ibibiob, e ngar er ngii a Salvation Army er ngii, ngar er ngii aika kid el dul a sei. El di ua kid e ngerngel el chelechang. E? Aike el torak el park er tia el, aike el fire truck me aika kid el used el lousbech a kabelment er kid. Oi. Ng kmal dirkak a ta el chad el krengesii el uasei, a ilak kmal mekngit el bo dengchokl e lsekum ng ngar er ngii a soldau el mle besokel a idekel a btil el dengchokl er tia el omekall er ngii, e kede mo besokel. Ngilai a blechidel. Ngak a bai oumerang el uasei, ng check aika el osirei er kemiu, me a garage er kemiu, e aike el klalo el dirkak mla mo diak mousbech, ng bo er a flea market. E ngak a oumerang el mle uasei sel Bethlehem a sebeched el rullii el uasei every Saturday, e te bek el chad el me a kloklil el kmal mo er sei, e kede open er a flea market. El flea market el olterau a used me a beches el klalo. Me a ngikel el ngerang klel. Sei kid el Bethlehem se derellii el mo basio el ngar er ngii a flea market er ngii er a every weekend. E ngar er ngii sel tekoi el uasei, a one man trash is another man treasure. Alta ng dikea mo ousbech er ngii, ng di ngka kid el chad a locha kmal ousbech er ngii. Me sel dengai aika el mo, e merekong e dengai el debo er a show and tell, e. Tia kid a chebesul ngau. E tia el chebesul ngau er chelechang a se er a kekerei el chad e ak meror me a medal a ngerang me a ngerang, ng di ngak a klungel el chad e me a okeuid a rekik e dikea kusbech er ngii. O, tia kid el kmal di 20 el kluk. Me tia kmal kusbech er ngii e mecherar. Oi, aika kid a bai el kmal ungil bai er a mesei, o, e tirka el ngelekek er chelechang e melemot me tia el a lekuchar aika kid me bo el bilir tirka el ngelekek. Ngerngel el chelechang, obo er a beluu er a Huriping, me a Siabal, me ng ngar er ngii aika kid el flea market e ngerngel el chelechang. Me ak kmal chubur ngii el chad el uasei me please me telkib el wake up and smell the roses. A dang. Okay. Ungil tekoi. Okay. E lak bekikl a rakt e ng ngar er ngii a hospital me a retoktang. Aike kuk lak mosaod a urerir a renurse me a retoktang. O, ng dirkak a chad el oubail er a bail e sel merekong e mesa a besokel er ngii because aika el ngar el mei e smilk, e merekong e kmal tucherakl el olterau. Okay? Okay. All right. Tia kid a chimo el ikang a odong el mlei, a lenguu kmal soal el rongesii a kmal bleketakl e kemang el omesodem el kirel tiang, e ng kora kmal diak lodengei el kmo uasei, ng kora diak bo bleketakl er a rengul. Ng kora di oker el uasei, tia el pardon er a president el mo er a chad el mle kelebus, me a lechub e ng ulemoad, me a lechub e ng milkerang. E ng pardon er ngii. E sel letobed el mo er a ikrel Belau, te di mo er a Guam el lmuut el olluut er tir. Ng kora oker el uasei, ngera kmal belkul tia el pardon e ngka el president er Belau, sel pardon. Aike el kuk kabelment er a bebil er a beluu, diak el kuk kora respect, me a lechub e longull sel pardon er a president el kuk mo er a chad el bla el pardon er ngii. Diak, ngerngel el chelechang. A diak. A president a di president er kau me a beluam e merekong. Diak a president er a Guam. Diak a president er a Merikel. Me a diak. E sola e a president el pardon er a chad, e ng uase ke tuobed er a Koror Jail, e kiei er a chelsel a beluu er a Belau, sei a within his jurisdiction. E? Me ng pardon er a rechad el uasei, ke lmuut el mo mimokl er a chelsel a my jurisdiction. Ngar er a Ngcheangel el mo er a Osarikil. Ngar er a chelsel kid el 200 miles, ke free er a chelsel sei. Ng di omtobed er a ikrel sei, e ke subject el kuk mo er a ikel llechul a ikel beluu el ka mo er ngii. Me a lsekum sel ikel beluu el bo er ngii er chelechang a lodengei el uasei, kau a milkodir a chad, e di 2 years e te pardon er kau, a Merikel a diak. Ke mo er a gas chamber. Me ng kmal lenient a llechud e brother, ke mo kodir a chad e te mo stek ngar er a 5 el rak e ke tuobed. Me a Merikel a omes er ngii el ngodech. A uchul kede mla, kede di mo er a Guam e band. A bebil er a ikal crime el de commit e brother, ke kirem el mo er a, bo el execute er kau. Di Belau a diak a execution er ngii, me kede mekerang? Me ng kuk di mo er ngii a beches el president, oi, kuk, me ng kid el mo kora er a tela el rak er a memong, e a di sel klemera er a rael. Me a Merikel a diak de blame er ngii el uase kemiu a kmal lenient, kemiu a. Te ngar er ngii a chad el mla kelebus el 25 years because e ng ulterekokl a drugs. Ng dirkak. Me a diak el kemengii a 20 years, brother, e mla tuobed. Me a lechub e ng 10 years e ng tuobed. Me kede di omesiich er kid er a kmo se alii tia meringel el llach, ng di ng dirkak a chad el, you know, kisang el serve er se kid el full. Di mo, ngka mla mo smecher, me ko pardon er ngii, me a lechub e ngka mekerang, me ko pardon er ngii. Kuk temel a beches el ika, me ko, alii, mo start el meluches a babier, president, ngka kmal meketeketang, ngka kmal chebuul el odak me aikang, e mo metois se kid el merebet a chiuos er a mederir, pardon er ngii, me sel letuobed. O, e a Merikel a se, o, el ak pardon er tirka kid el dula se hardcore criminals. So we make sure they stay within your country. Tia a betur a belumam. E sel lemeltir. Me a president er a Belau a sebechel pardon er a chad e ng free er a chelsel tia el 200 mile EEZ. Ng di ng diak el tobed er sel 200 mile el soiseb er a kerensel er a kuk bebil er a rechad. O, le toltau el lmuut el mei er a beluam. Okay? Okay. Ng diak el sebechel, a klisichel a president a diak el sebechel tuobed er a 200 miles el mo soiseb er a chimo er a beluu. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, a kmal mo er a rengul er a ta er a senator. El ngang a blechoel ua ia di loltuub er tia el government. Tokuni executive branch. Ai. Kora kmal mo er a rengul me dirrek el kora di soal rongesii a kora bleketakl er ngii er kau el kirel a oitekid, le ng kmal ulemekedong a kmo uasei, ngera me sel lebo er ngii a rrau el reng er ngii, e ng diak loluches, me a lechub e loderchii a kora staff er ngii, me a lechub el di le ngii el mo er a ikakid el obis, e loker ker el kmo uasei, kemam, ngera me ng diak a kar, ngera me ng kora mo er a rengul ngka kid el ulemekedong el kmo uasei, a leko ng dirrek el mlo er a hospital a lebo ng kora kmal betok a kar, ng di mlo diak a ududel, me ng mlo siik a rolel, e me a ududel el mo makerul. E ngii a kuk longodech el kmo uasei ng diak a kar er a hospital. E le bebil er a taem e te, ng ua ia lousbech er a miscellaneous business er kemiu el mengedecheduch a tekoi el kora ua ia lak a klaodengei er ngii e di losaod el ua ia lolemall er a kuk chisel a ministry, a dorrenges er a doctor, e minister, e ng kmo uasei ng kora kmal betok a kar. Di ng di mo er a chad el kuk mo diak a ududel, a kuk mo diak el nguu a kerul. Me a sel renguk er kemiu el ngar er ngii el chelechang. Kom sengkio er a chad el nguu el mo er a Olbiil er a Kelulau, e oker er a Diaz el uasei ngerang. Bai di le kemiu el oker er kemiu el uasei kom mla mo medengei el uasei a chad el ngiluu el oier sei a diak lolengeseu er a kabelment er kemiu, ng di omoldelakl er ngii. Me ng ak kmal oureng el uasei ulekum sebechiu el mei el aikid el locha er a bdelmiu, me sel lemes el taem, no questions asked. Le ng kmal mo betok er kemiu el oker er a osisiu el tekoi. Me a dengar er a rael me kom oker. Se ngike el ngelsakl, ngike el tang ngelsakl, ngike el di uaisei. Diak bo lual ka dias, lsekum ng ngar er ngii a omes er a kabelment e me ke mo tirterii, oi. Me a lechub a kotebedii a uldesuek, a se tia kid a uldesuek. E a kisa kabelment el ungil, rullii a ungil tekoi e ak otengei. A tia el sel omkot el oker er ngii er ngii el chelechang a renguk ng ker el mei er ngak. Ng di kumes er ngii ng diak el tekoi el mei er ngak. Tia el diak el tekoi el mei er ngak, le ngak a diak kuldelakl er a kabelment. Oi. Ak disseminate a information. E sel bebil er a taem e ng me question er kemiu, me a kuk otebedii a uldesuek, e lak kuk, maybe ng auanai er a uldesuiu, me a uldesuir a rebebil er a rechad, ng di kuk uldesuek, ng diak el belkul a kmo uasei, tia kid a klemerang el chelecha el mo lekoi a blulak. Ng kuk di uldesuek. Okay, me ng mo er ngii a choice er kau el uasei, a tia me lousbech er a uldesuek, me mnguu a uldesuel a Diaz. Okay? Me ng kuk di uldesuek. Ng di, mera el tekoi e ng ngar er ngii el sel chad el di negative a uldesued, el di blechoel di omdit me a mekngit, kuk mesa chimo er a tekoi el ungil e mechetengii. Me a rechad el omes er kau el uasei, el mle sengkio er kau el uasei, ng diak, ng fair le ng odengesii a techang me a techang e merekong e ochotii a uldesuel el kuk kirel a tia kid. Oi. E ngii a fair. Di sel di chetik, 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 el di chetik, e di abstain, e merekong, e do not concur. Kau kuk kelsakl. Oi, tia diak a sebechel di mo uldesuem el rokui, kuk, oi, ng aukai. Ng di ngak a sel chetik a tekoi, me a lechub e ng diak el soak a kmo, ng diak tia kid a. A kumes er ngii, ng mo sengkio el nol e tia kid a uchul. Oi, me a lechub a sign er tia el report el with a reservation, el bo ki bo er a ulaol, e ak ochotii el uasei ngera mle concern er ngak me a uchul ak mle WR. E sola sel kuk rellii a ungil tekoi a administration er a President Toribiong, e a kudengesii, e otengii. You know, me ng mo balance, te mo medengei el uasei ka human being el ngar er ngii a soam me a chetim. Di tia el di chetik, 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 ng diak kudengei el uasei ngkang ng kelsakl. Ng diak kudengei el uasei ng kelsakl. Okay? Me ng diak a sebechek el answer for any senator, ng di me a lechub e ng ngii di el ta er a 13 senators, 12 senators. I cannot answer for them. Ng di kureng el uasei ulekum ng sel domes a tekoi e kede mesa el klungiolel me a kngtil e kmo concern er kau e merekong e go along with the program. Le ngak a betok el tekoi a meketmokl er a Olbiil er a Kelulau, I don't agree. Ng di lsekum ak kumes er a colleagues er ngak el obtois er tir a oumerang, e ak uasei, ak mo obengkemiu el sengkio el yes, di tia kid a kuk mle uldesuek el telkib el ngodech er a uldesuiu. You know? Me ng, that's how it is in the world of politics. Di tia el doldelakl er a kabelment a ng diak kudengei. Me ng diak kudengei a answer for that. Ng er a rengul er a rechad el ngar er a kabelment, tia el administration, a lechub e ng attack er tir me ng bo lorurt el mo president, vice president, e he looks good, ng diak kudengelii a ngereleluu. Ng di sel omoker tirka el ker a kmo uasei, tia tekoi el mei er ngak. Ng di ku sel, sei kid el end er a question er kau, ngak a se ng diak, tia diak el tekoi el mei er ngak. Tekoi el mo er a kmo ng techang el ngar er a chelsel a Senate. O, me ng di kemiu el decide el se ng techang el di el se, chetik, tia chetik, tia mekngit. Kemiu a mekeskelii, kemiu a dengerenger, kemiu a mekeskelii. Oi. Diak, ngak a sel bebil er a taem a se dodengesii a president, te mla nguu a udoud el 900 el telael el merous a ududir tirke el mle lose a ududir er tia el Pacific Savings Bank. Dodengesii a president, o, $250 million, e a lsekum me dolengeseu er ngii el kudmeklii tia el mo tekoi. So I always, if I disagree, I always agree el uasei I wanna be part of the solution. Okay? E a lsekum, sel lsekum kede kaingeseu er a uldasu el base er a ulengulir a reobtois, e ng ungil el mei er a beluu me kid. O. Di lsekum kede di mekiis er a tutau e di kaudechelatk el mo klebesei, ka di imagine, e ngerngel el omko kiei er a blai, el chedam me a chedil a di mekiis er a tutau e merekong e kau ngeroel el mo klebesei. Ng diak bo lecher a rengum el kiei er a chelsel tia el blai. E? O. Mo er a rengud, me a ulak mo er a vacation er a Guam, brother, sel bebil er a taem, me ak kmo se kemiu ng diak el sebechir kuk omdasu a ungil tekoi el uasei kede mekerang e help er tia el administration. O, le kid a remuul a llach el mei msang ngka el chad me ng administration er ngii, tirka a ult executive, te execute a ika el rokui el tekoi. O. E a lsekum ng ngar er ngii a ngelsengesel e ng ngar er ngii a uldesuem el ungil, hello. O, kmal welcome. E? Kmal welcome sel ungil uldasu. O. E a lsekum kom te meruul er ngii e omes el uaseng you have a better idea, it doesn't hurt to call and say, "Hey, look, guys, kemiu a, instead er a make a left, make a little bit right, e merekong e mnguu el mo er bab e." Me ke mo part er a solution. E? I say, "Look, guys, you know, you guys are doing it, and, you know, this is an idea. Tia kid a kuk idea er ngak, ka mei try er ngii el ua, le kumes er ngii kom meruul er ngii, and it's okay, this is the idea er ngak." E tir a omes el sei, ngkang a soal mo part er a solution. Ng diak di menga er a Olbiil er a Kelulau a se, tirka a kmal mesesuau, tirka kid er chelechang SP, e mo olsiik er a SP me a AG me, ng diak el uaisei. Tia el government a obetet el lmuut el uriul. O, e ngerang el lmuut, o. Ngak a soak el disagree with this administration, at least I say, I disagree with you because tia kid a kuk uldesuek. You know? I think it's healthy and be part of the solution. Le tia el administration a diak el administration er a rechad er a Pohnpei, a rechad er a Ruk. Administration er kid a rechad er a Belau. Me ngak a bo souldasu e ng di kede mo ta rengud e merekong e a se ka, tia kid a kuk uldesuiu. E tia kid a uldesuek, ka mei me sebechir tia el uldesuek. E a kumdasu me sebechir el call er a obis er a president, a president's a approachable person. Call er ngii, ngak a sel lsekum mo er ngii a kerik me a lechub e ngak, ak di call a president el directly. O, Ngirai, me soam mo a president. O, ipi. E mengedecheduch er ngii, ngka el chad a mle, ngka mle ua ikid er a uchei er a bo el president, ngka diak el chelid. O. Me sel lebebil a president, ngak a kmal chetik tia kid el uldasu e tia kid a uchul me a ua. O, okay, mera, tia el mera el kid. Me a lebo, se ng diak di askau er tia kid. Me kede chedecheduch el mo, e merekong me bai a ungil uldasu, and that's how it's supposed to be. Di sel di menga er tia el Olbiil er a Kelulau a di mo lenguu a ikel mekedelel a broil el bedul sei, di outoketok, e di threaten, e kora, I cannot do that. Okay? I speak for myself. Okay, now you. Okay, me a lebo sei kid, tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, el orrenges er a ika kid el, okedong el mlei, a oker el kmo sei. Ngar er ngii sel executive order er a president, el mle declare a May 28, el ngii a mo legal holiday, el ua de kora oldanges, me a lechub el kirir a rechad el mla soldau. Me a soldau er a beluu er a Merikel. Veterans, oh, Veterans Memorial Day. Oh. Me ngka el ulemekedong el mei a kora mlo er a rengul el kmo sei May 28. Me ng kora di soal mo medengei a lsekum ng ngar er ngii a kora klaodengei er kau, e ng kora di soal mo medengei el kmo sei. Sel dung May 28, e ng tia kid el mera el mei el May 28, a lechub e ng sel ta er a next year er a May 28. Di ngak a kora ulorrenges er a press conference er a president er a kmo ng irriso. E kora mlo, ua ia mlo bleketakl er ngak le ng ua de kmo sei ng chelecha el May 28. Tia kid el chad a kora mlo diak el bleketakl er ngii, di lsekum kuk ngar er ngii a omedengelii e kuk. A May 28, according to my calendar, fall on Saturday. Memorial Day a fall er a Saturday. Er a beluu er a Merikel. Ngak tia el omes tia el, oh, this Memorial Day weekend, take advantage of, let's see, 25 flights. Okay, oh, May 28 a Memorial Day. El which is ak mengedecheduch er a president, e ng, if I remember right, e ng dilu el uasei ng mo di executive order, mera el melekoi er tia kid. Oh, I see. Oh, e ngak a diak, di dirkak krengesii a press conference er ngii me diak kudengei a se ngera ng dilu. Ak omtab e ng locha dilu el kmo sei sel last el Monday er a month er a May. Last el Monday? Oh. Di May 28, e Brad, according to my calendar, fall on Saturday. Mo fall er a Saturday. Oh. E a lsekum ng fall er a Saturday, e ng kirel Friday a holiday. At least that's how I understand it in American way. Oh. A lsekum a holiday a fall er a Saturday, and Friday a mo legal holiday. Oh. E a lsekum sei kid el May 28 a falls on Sunday, e ng Monday a holiday. Me a lsekum e ng mla se a May 28 a fall er a Sabadong e ng di ng mo Monday, e ng kora ngau kai. Kid a we live in American principles of everything, e? Me ak kuk omdasu el American. 28, if it falls on Saturday, the holiday will be Friday, on the 27th. If it falls on Sunday, the holiday will be Monday. That's how I understood it when I was in the military. And a klengesii a president el uasei, kede tia el mo mengemeldiil er a Sunny er a klukuk. Okay? Ikel mo mengongeua el ngeleked el mad er a Iraq me a Afghanistan me a Iraq. Kede, aika el teblo el beluu a di mera el mekemad er ngii me ng ngar er ngii a mla mad er a Afghanistan me a mad er a Iraq, e. El a kede mo mengemeldiil er a mo mengongeua el ngelekel Belau el mad er a tia kid el mekemad er a Afghanistan me a Iraq. Ng mla mo kired e ng ngar er ngii a chelechang me a ulak milekoi el kired sei kid el veterans el uasei, ak dirrek el remurt er ngii e diak kudengei el uasei, a president a dilu el uasei, ng mo kudmeklii. Ak uasei president a lsekum ng diak el sebeched el mo kora klou el tekingel tiang e me ngesukak e sola e de kudmeklii tia el Veterans Cemetery el mo dual purpose, me a bo multi-purpose. Tirke el chad el tilenget a klengar er tir e mle chetengakl el chad er a buai a sebechir el mo delekull er tiang by choice, not by law, no, by choice. E solam ua tia kid el May 28 er a bek el rak e bo lsebeched el mo kaiuereked a chim e dodektak a chimad e merekong e doldanges tirka kid el tir a tilenget a klengar er tir el kirel a freedom el kid a enjoy er ngii er a bek el sils. Tirka kid el bo dongemeldiil er a chimo er ngii er a chimo er tir a klukuk. Tirka kid a ngmak a tonget a klengar er tir el kired. E kid a di milil er a buil e merekong e mla se diak a, aika el Veterans Cemetery a melemall a siukang. Kululuuch er kemiu me ng diak a chimo el siukang el temellii. Okay? Me ng sei kid er chelechang a kumes er ngii, ak support er a president er tia kid el uasei Veterans Day el mo osisiu ngii me sel Veterans Day er a beluu er a Merikel. E a lsekum kede mo mengaisisiu er sei, solang e a kumdasu a Veterans Day a mo fall on the 30th of the month, le ng lsekum er chelechang a 28 er chelechang a fall, mo ngar er a 30, 30 sei kid er chelechang. Kuk a chad er a Merikel a kumdasu e te mo celebrate er ngii sei kid. Diak sal medengei. Ng di le kumes a 28 a fall er a Saturday. Me ng anyway, a lsekum a president er chelechang a mo declare sei kid el Memorial Day el uasei ng mo legal holiday, I'm with him 100%. Not because I was in the military, but because a kumerang el uasei a rechad el mlo tonget a klengar er tir el kirel a ilmokl el dengar er a chelsel e ngerengel el cheru er a bek el sils a kired el oldanges er tir er a bek el rak. E solang e meluluuch el kirir, e oureng a sulir er a klengar er tir el milechoit el kirel a mimokl, me a lechub e ilmokl el dengar er a chelsel. A da. Me ak kotengii a president er sei kid el uldasu, e sola e bo lsebeched el celebrate er ngii el obengterir a counterparts er kid el chad er a Merikel, e de kellii sei kid el sils, e bo legal holiday, el mo er ngii er a bek el rak el diak di el one time el ngar er ngii, el bo er ngii el mo tuobed a llach el kudmeklii sei kid el mo osils el kid a kullii el kirir tirke el chad el tir a mlo tonget a klengar er tir el kirel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau el rokui. Oh, mo kudmokl a llach. No, soak el uasei bo mo kudmokl a llach, el klii sei kid el sils el mo ater ngii me sel sils er a Merikel me ng, le ng osisiu el mekemad a dengerurt er a chelsel kid a ngar er a osisiu el military, me kede di otobedii a llach el kudmeklii sei kid el uasei tia kid el Memorial Day er a beluu er a Merikel, ng bo losisiu me sei kid el Memorial Day er kid a chad er a Belau. A dang, a kumdasu e ungil tekoi. Okay, yeah. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang, odong el mlei. A lenguu, dirrek el ngar er a rongesii a kuk blo tackle er ngii er kau, e ke dirrek el blechoel kora mesaod aika kid el ua tekoi er a siukang, e kora kmal el bedochel aike el omesodem, me ng kmal mekedong el mei, a kuk di ungil el uasei sel lsekum a redil a me tuobed el mo er a, mo mesurech e me tuobed. E aike el udoud el mechudel el kirel tia kid el kora ngasech me a leueng er a ngklel. Aike el udoud el mechudel er tia kid el ngasech. E te sel bo loltobed a chad er a kebliil, me a lechub e te chad er sel blai, e te orreked a sesei, e otobed a bebil sel a lsekum kmal mlo betok. Ng kmal mekedong el mei a kuk di kuk uasei, a ua tia el teletael sel mo mes er ngii, ng otireklii a siukang a lechub e ng kora ngera el teletael sel kuk uldesuem el kirel. El ng mechudel a betok, e tir a orreked a bebil. A siukang er a, ak lmuut el meklatk er kid a siukang e ng ngerchelechang er a bek el blai, me a bek el kebliil, me a bek el beluu a kakerous. Sebechel sel blai el omes e ng kmo uasei, ng melechudel a 23, ng di ng soad el mo mengoit er a 15,000, le tia kid e a 5,000 a mo er ngka el redil el omesiungel ngka el ngalek er kid el rokui. E merekong e klii sel 5,000 el kmo ng techa er sei kid el blai a orrekedii. Ng okdemelel ng techang. E orrekedii, e sola e omes er ngka el, especially a lsekum a redil a diak el chebechiil, e. E lengai aika el udoud el mei msang, e solang e ng sebechel ngike el redil el mei me a lechub e te chad er a blil a mei, e mei el oremram. E a ngalek a me klou a ngertel a ua tiang me ng kora di besokel e cheloit e kora, e? Me ngak a, omko ngak ak di omes el uasei tiang er tia el blai el mechar er ngii a resecham er ngii. Ngka el ngalek a domes er ngii e ng soal mo mechoit el ng di teletelel a, ng di lifestyle er tir a ktelkib el worry. Me omko kora me spokesman er sel kebliil a kmo sei, kom otobedii 5,000 el nguu el deposit er ngii er a bank el mo er a ngklel ngka el ngalek el sel bo el 18 a rekil e ng mo melai er ngii. E di nguu a sel bank book er ngii el nguu msang sel bla bo lodengelii a rengul. A lsekum kede omes er sel blai el uasei tia el blai a telkib el teteruadel, e. Le omngai aika el udoud el mesterir el rokui te kmal mechar a betok el ngera me a ngera me a ngera, choitii ngka el ngalek e a ta er a klebesei e ng mo chebuul. Me ng sebechir el orreked, ngak a omes er ngii el uasei ng sebechir el orreked aike kid el purpose er ngii a diak el to mature themselves, el mo er ngka el ngalek er a ta er a klebesei er ngii. A lsekum te omes er se tirkang a diak el reliable, dependable el chad. Okay? E ng sebechir el rullii sei kid a lsorir. A lsekum e aika ududir, after all, ng ududir me ng diak morredel, me ng diak mdasa orreked a bebil. Le lsekum te ng 20,000 a melechudel, e tir a omes el uasei ng ngar er ngii a, kede orreked aika kid el ngar er ngii a kmal ungil el uchul e kede orreked aikang. Omko te orreked el merous er a delongelir, e se mekngit el tirke el chad el mlo obengterir tirke el blai el mengudel aike el 20,000 a ngmasech a rengrir me a lluut el mo er ngii a chelsel rengrir e ng diak el bong. Me te mo kerekikl er sei kid. Me a lsekum ng ngar er ngii a blai er chelechang el mlo er ngii a omengudel el udoud el te mo er a ngasech er a ngelekir, e sola e mengudel a 20,000 e di mle 15 a lengai el mong e merekong sel 5,000 a ngiluu el remuremur el mo mlo er a ngerang el dimlak el ngii a mo a part er tia kid el ngasech. E sei a keroker el diak lluut el me a lechub a lebong e te, kede kuk mo me kede mengudel a udoud e tir a mart a bebil. Me te tomall a chisir er aika el bebil er a klebesei el merael mei. Le ng diak di le ta el sang. Me te kerekikl tirke el chad el uasei sel lemechudel a udoud a se aika kid a melechudel e ngike kid el amount a mo olab el mong, ng di lsekum kom orreked a bebil el ngar er ngii a kmal ungil el uchul, el sel uchul a kirel ngka el ngalek. E ng sebechir el orreked el kirel ngka el ngalek, ng di lsekum kom orreked el olab el mo mesiou a mo ngerang ngklel diak el ngii a part er tia el ngasech, e kede mo dmei. Okay? Me ng ngau kai ng di dirkak krengsterir a rechad el hold a udoud el melechudel el kirel mo er a ngasech el hold. Ko el ta el, a lsekum ng ngar er ngii ko el ta el krengesii. Ng di kbai ng remenges el uasei a kemeldiil er chelechang a kmal, te kmal betok el chad a tomall a udoud er a kemeldiil. Especially sel kemeldiil me a cheldecheduch. E te betok a ngar er a ungil blai, te kmal di kmekad a blals e odektak aike el mlo oderngel aike el udoud e mei el locha er aike el udoud, mo obengkel aike el udoud er a cheldecheduch e merekong e odars el mo er ngka el mellak el buch me a redil me a rengelekel. O, ng di mekngit el blai, brother. Rasa, Social Security er a bechil me a pension plan er ngii, insurance er ngii a lekid a lengai e kemiu orreked aika el udoud. E kmal mechar a ice box me a ngerang me a ngerang, e delengerenger e brother. Le aike el udoud el ilekong a moktek er ngii a mo er a kemeldiil me a cheldecheduch. Me ng diak mngai aika el mle di mngai, merekong mngai sesei el msang ngka el mechas, ngka el redil me a rengelekel. E solang e kemiu mo orreked aike el bebil e tilechang mekngit el tekoi. A lsekum ng mla er ngii a expense, for example, expense er tia el kemeldiil el uasei ng dengki, ng ngera me a ngera aike el rokui. Kom harau a blals el rokui, rokui, rokui. E solang e aike el udoud el mlo medechel el derengel tiang, omngai el odak er aike el udoud er a cheldecheduch e merekong e mla sei. Ke kmal mlo mesaul el mle ungil er a obekmam, ngelekam, ng techang. O, sei a teletael. Ng di chelecha el kom mla mo kaututakl er a kort er chelechang, a tekoi a metib er sel kom metib, e merekong e sel kuk lobutek a medal a rubak, e kom kuk mla mo melodech a. Oi, kemiu tia el dengchokl el orrenges a tekoi el metib e merekong sel lobut a kemedal a rubak, e kemiu a mla mo melodech a tekoi. E mo debo er a kort. E diak el uaisei. A lsekum le chad a rubak e kom uase, okay, tia kid a mo teletelel tia el blai. Ke kiei er ngii, o, ng di tia el blai er a kebliil, for example. Me ke kiei er ngii, ng di diak bo el kloklel a bedengem. Ke kiei er ngii el mo, ngike el merreder er a kebliil sel dese ng ongiang, e te meskau a elolem el buil e ke mo. Something like that. Ng di diak el sebechem el mo, el remenges aikang e merekong a lobut a kemedal a rubak, ng diak tia blik. Alii, ke mo er a kort me kom mengoit a udoud, ng diak el uaisei. Okay, me a lsekum a udoud a mechudel el kirel a ngasech, e ak kmal olengit el uasei, tekoi er a ngasech me ng kirel mo er tia el ngasech, me a lechub e ng omesurech. E a lsekum ng ngar er ngii a omolecheuekl, e ng ngar er ngii a kmal ungil el uchul e ke omolecheuekl el ulterekokl el uasei, aki mo open er a account er a, oi, kom kmal mo open er a account er ngka el ngalek. E solang e kmal ungil er ngii, omnguu se kid el bank book el nguu el msa ngike el delal. E mle uasei, ng diak a ngodech el melai aika el udoud, ng di ngka el ngalek se bo el 18 a rekil e ngii a mo sebechel el withdraw. Diak a ngodech. Okay, e ngike el mo dul uasei, ngike el ua dul uasei ng ua el administrator se kid el account er chelechang a diak a llemeltel el withdraw. Ng di orreked er sei kid el ikang e merekong e mengiil er a mo 18 a rekil e mo melai a udoud. Ng di mekngit el tekoi a lsekum a udoud a milechudel el kirel mo er a ngasech e merekong e kemiu mo olasech er ngii, tia el kmal mekngit el tekoi. Okay, a lsekum e ng diak a ungil moktek er aike el udoud. Okay. Okay. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, ak kmal mo er a rengul, mle ko share er ngii, e senator er kid er chelecha el taem, Senator Whipps, el kmo ng kmal mle ungil a cheldechedechal er a campaign, sel taem er a campaign, le ng dilu el kmo uasei a bo kngeltengat me ng mengilt el mo senator, e ng diak kuk ua ia sel mlo merek el olbiil, me aike el bebil er a olbiil, el di kautok a executive branch me a legislative branch. Ng kora ua ia el ngiluu a renguk el kmo uasei ng ngar er chelechang a lebong e ng tir lmuut el kirel a tekoi er a economy. E di aike el ua ia el promise er ngii a ngilai el mo mechei, el a sel dorrenges er ngii er chelechang e ng di omtok er a executive branch, me ak kora di oker el kmo uasei. Me ng kora di oker el uasei a minimum wage er chelechang a stuck le diak a ula source. E ngii a bai diak losiik e kmo uasei, el mla mo edei el rak el ngar er a olbiil, me ng kora kuk di oker el kmo uasei, ng ngar er ngii a cheldil el sebechel mo uchul tia kid el source er a minimum wage, e kmal ungil a uldesuel e ng di ng kuk di ruul di omtok er a executive branch e diak a cheldil. Ua ia el kora mo omeluchel er a minimum wage el kmo me ng mo tekoi me ng ngera kuk kora ngii er kau el kirel a ua kid el chad el ulemekedong el mei. Diak, Senator Whipps a ngar er ngii a llemeltel el voice er a opinion er ngii me a lechub e ng otobedii a uldesuel el kirel a ngii di el issue er a government. Me ng ngar er ngii a sel uldesuel el kirel a tekoi er a minimum wage a ungil uldasu. Ng di ngak a ngar er ngii a lechub a being a politician e ngar er ngii a lechub a kot el ngokedeldaol. Le ng diak el sebechem el di mengera er ngak, e expect er ngak el support a uldesuem. Me ng le kot el kulekoi er ngii. Me ng kired el olterau a uldesuem, e mengesuseu er a rechad el mo support er a uldesuem. Le ng dirrek el kemam a politicians a mera el chelechei er a delongelames. E aika el bill er ngii a di dekengei el di kengei sel bo el tobed a report card er a 2012 e ngka a kmal mo belsioch el betok a bills er ngii me a betok a mlo llach me a ngerang me a ngerang. Aike el remurt er a rengrir a rebetok el politicians el dirrek. Me ng, you have to be a very clever person, you know. to be a politician. And you must do what you think it's right and fair to everyone. A chad er a Belau me a beluu er a Belau. Me sel kumes e solang a lsekum kom omdasu el uaisei, el uasei a Senator Whipps a di omtok. Le ng maybe ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el uaisei ng diak el fair me a lechub e ng diak el right er a uldesuel. And that's his prerogative too. Me ng diak el sebeched el, ng kirel ngar er ngii a rechad el dirrek el domes e ngar er ngii a chelechang, ng diak el sebeched el di agree, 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 le kede mo semeriar el di agree on each other, e merekong e mo betok a metetoch e kmal diak, le kede semeriar el rokui me kede di omes er tia el klungiaol e merekong e mla obes a ikel metetoch el. Ng kirel ngar er ngii a chimo er a chad el kuk ngar er sei, alii, tilechakid a dobu el ngar er a left me kede kuk swing el mo er a right. Me ng, you know, a bebil er a taem e ikel disagreement er ngii a meklou a belkul. Rullid me kede mo lmuut el omes el kmal mo dmolech a osenged er a tekoi el olekoi. Me ng diak di, ngak a agree with the president, me a administration, me a lockdown, and then ngar er ngii a taem e ak disagree. Ke mla notice er ngak, ng diak, ngar er ngii a taem e ak disagree. E diak o pin me down because of that. Se, because tia kmal di uldesuek. It's not right, it's not, I mean, it's not wrong or right, kmal di uldesuek. Me sel kumes a bebil er a ikel uldesuel a Surangel er chelechang, a kired el omes el uasei, ka me denguu tia el opinion er ngka el chad. Right? Me a lechub e ng wrong. E a le right e kede nguu a ousbech er ngii, e a le wrong e kede nguu el choitii. Kuk omes er ngii el uaisei. E solang e diak el sebeched el expect er a rokui el senators el di support er tia el administration. Le kid a tiak a party system er kid. Me ng whether we like it or not, in the minds of many Palauans, there's a majority and a minority. E sel lochur er chelechang a switch er a every day. A lebebil er a sils a majority a kuk mo mesisiich er a majority, a lebebil er a sils e kuk majority a mo mechitechut er a minority. Me ng that's how politics is all about, e ngerang. Mera el sel domes e kede mla se betok a ikel disagree a Surangel. E solang e mekesai a ikel agree. Ng di ng kired el omes a ikel deru el tekoi. A ikel agree er ngii el tekoi. Ke agree, me a lechub a ikel disagree er ngii, ke disagree with him. Me ng meskid a se, okay. Diaz ka agree me tia kid a uldesuem. Ka me derengesii a chad el kuk disagree. E mo, e ng ngar er ngii se kid el check and balance. Do I make sense, e ngerang el? Ng diak el sebeched el kuk di, ng kirel ngar er ngii a bun ta el uasei, e alii, ng omeklatk er kid er a ikel. Ng di diak denguu sel uleklatk el nguu el me dousbech er ngii el against er ngii er a all the time. Kom di diak kulekoi er ngii. O, ng bai ungil ngar er ngii a chad el omeklatk er kid. E? O, me sel omeklatk er kid a se, ia. O. Ka me tia kid el mera el tekoi. Ia lak e kede nguu el choitii. Ia lsekum mera el tekoi, e? O, tia kid a ungil rael el doiak. A dang. Me ngak a oumera el uasei ng kemiu a disagree er a Surangel er a bebil er a tekoi el dung. Ngak a disagree with him and agree with him. Betok el taem ke agree er ngii, disagree er ngii. And that's how life is all about. Kede ng kakerous el chad, kakerous a uldesued, me ng betok a loes. A Surangel a ta er a kot el smart el kekerei el chad. Oi. Me ng mes a betok el tekoi el diak does. Me a kumdasu, I think it's healthy el mesa chad el kuk uasei, tia kid a uldesuek. Hey, thank you. Ka hal kumes a uldesuem el uasei, kele sebechek el ousbech er ngii. A lsekum a uldesuel a Surangel a sebechek el ousbech er ngii, a kuk ousbech er ngii. Free of charge. Me domes a politicians er kid a se, they comes in different colors, different mentality, eh? Different expectations, different vision. E kemiu a pick el uasei which politician I want for 2012 and on. Or mo er a ongetiu el Olbiil er a Kelulau. Me kemam el incumbent er chelechang a meruul a ureram, e ngercheliu el omes er kemam, e orrenges er kemam, e decide er sel lemes el sils el uasei, dirk somiu el ousbech er a Senator Diaz, me kom sengkio er ngii, a lechub e ng diak msengkio er ngii me ng tuobed e kemiu a kuk osiik er a beches. A da. Me a performance er kemam er chelechang me a conduct er kemam er chelechang er a day one el mo lmuut er sei kid el last day er a 2/12 er a sengkio. Ak ngercheliu a rechad er a beluu el omes. Ngercheliu el omes, ngercheliu el comment, ngercheliu el mesaod er kemam, ngercheliu el make sure, and constructive criticism, all I can accept. Ng di ng diak mdul ngka el kede high profile, tilechang a mla mo, a mla mo personal attack, e diak lungil. Okay? Becherei a physical appearance er ngak, e ng diak el issue, bai me do, a issue a ikel rokui el ngar tia kid e tuobed e merekong e dosaod a ikei kid, e ng sebeched el kmal ngosuir a beluad er a Belau. E omosaod a kldilbungek me a lmuut el bebil er a personal attack er ngak a kuk diak ngar er a rellii el kiriu. Well, makes me feel bad in a sense, but I learned to ignore a ikel tekoi el diak el mera el tekoi. E go on with my life, e merekong e ngeseu er a beluu, and be happy. E a lsekum ak mo feel stressed, e sola e take a short vacation to Yap, Guam, somewhere, Philippines. Kuk mesa ngodech el teletael me a ngodech el omeruul me a ngerang, e kuk sel de make the feel fresh. Di ua chelechang, I feel very good this morning. Kuk tilobed el edei e ua el klebesei me sel kmei, kora beches. Se de mesa medemiu, kede kora semeriar el omesa medemiu. Okay, back to you, Kerkelechelu. Okay, kmal mesaul. Oi. Tia kid a chimo el Ikang. Kal mei. A okedong el mlei, ak kmal oumera el uasei a special prosecutor a kirel el melemolem el ngar er a obis, e omes er a, e uai a lekuk lomes a ikel kuk ua mo telemellel a government e oltutakl. Ng kmal oumera er isei kid el tekoi, e me ngkang a mla er ngii a techellel el omes er a session er kemiu, e kmal mlo mekngit a rengul el kmo sei kom mle medengei, el kmo sei ngkang a obo mreject er ngii el mo diak mconfirm er ngii. E mecherei, e uai a omle spend a taxpayers' money, el uai a omorriit er tia el ureor, el uai a lak a ultutelel. Me ng kora di mekngit er ngii el kmo sei, ile de bai dimlak mconfirm er ngii, me a lechub e dimlak moltobed er tia kid el mei er a ulaol. Le ng uai a di mle ia el ududel Belau, le ng mei a kmal medengei el kmo ng kmal chebuul a government. E kom di ngilai a udoud el mei, el tir me ng kmal ua bleketakl e ungil a babilngel, e di sei kid. A ulebongel er ngii e kom di mlo ngeloitii, me ng ua di mchiloit aika el udoud el kuk diak a belkul. Ngera kuk comment er kau el kirel ngka el ulemekedong? Ngera udoud a ki mo lengoit el? Ng longedecheduch el kmo ng ikel udoud el lulab el mo tmokl er tia el omerriit er ngka el chad me a ua dengua el mlo er ngii me a kora ua lokerker a. Me ng somiu a dokerang, somiu a lak do, sel dochoit a udoud e ng kired el kongei. Tirka kid a lolekoi er ngii el tekoi. Sei kid el ngka a kuk oumera el kmo sei ng kirel a special prosecutor el melemolem el ngar er a obis, me sei kid a. Ka mo ker er ngii el kid el chad e ng uase mla mo er a beluulechab. Ng ngar er ngii a special prosecutor er a beluulechab. Ka bo er aika el beluu er tia el ngar er ngii. Ng ngar er ngii a special prosecutor er a beluulechab me a rua Guam me ker me ker. Ng ngar er ngii a special prosecutor a kumes er ngii, e solang e a Merikel a uchul me mlo uase kede mo require el mo er ngii a special prosecutor. A rechad er a Merikel a mle medengei e te rrekekled me a derrengerengered er a omengitel a udoud, me sel udoud er a compact el de ngiluu a ng uase ng uai a lemei er tia el omes er kid e mengkar er kid a dousbech er tia el udoud. E mla mo merek sei. Ngerchelechelu, sel tekoi er a curfew a kot el ta er a mle checherd a renguk er ngii el llach er a beluu er a Belau. Diak el llach er a, di mle curfew er a state er a Oreor. Le ng sel de ngar er a free el beluu, sel de kede free el chad. E sola e de mei el ngar er ngii a rechad, te mengesimer er kid er a di mo sueleb er a klebesei e kede mechesimer. E E ngerngel el cheluu tia se olangch er a se kid a kot el di dengerenger el chad. Ng uaisei. Ngak a uchul me ng kot el chetik el kiei er a Huiriping, me a chetik el sel kbo sei ak di mereched el merael, tuobed el merael el mo er a rua province me. E de bo er a province e ng diak moes a boes er tia me tia me tia. Di sel menga er a Manila ke omes a boes. Di kmer er a skosi omes a boes. All your life el menga er a Huiriping ke di omes a boes. Me a belurir a di chelsechesech er a rua tekingem. Me somiu a beluu el uaisei. Ngak a ua ngerngel el cheluu. Ngak a omdasu el uase kid a rechad er a Belau a mekedung el chad, e kmal mekesai el medengereng el chad. E omko ng diak a rebulis, diak a AG's office, diak a public auditor, e? Ng diak, e ak uase ng kirel ngar er ngii a mo techang el mengkar. Me ng ua ngera klungel el oltekoi er a omengkar a debo er ngii, e kid a mo uase kid a beluu er a Belau a secure. E? Se beluu er a Ruk el dirk silsebii aika kid el. Legislative. E? Legislative. Oo. Ng ngar er ngii a SP er sel ulemes er tir. Tirke kid a bai ungil el OSP. Le ududir a di lengai el me tomall, e mera el politicians a mei omechar a mlai, me a ert, me a ngerang. Klel openly, publicly, te di, e diak lomekerreu. E? Ng di kid a diak doaisei e ngerngel el cheluu. Ngak a diak kumerang el, a lsekum e chelechang a kusbech a ngikel, e kuk uase tia el 100 a rechad a cheluch el mo siik a ngikel, a diak el guarantee el uasei ak mo betok el ngikel el mei. Instead, e ak uase instead a menga er a meringel sils me a lechub e ng daob el mo oltoir aika el ngikel, a di kbo er a Happy Landing me kuchar a ngkelek me ak mo, me ak mechar e merekong me a lemei e mla mo merek a. Choitii a $70 e mla ngmai a ngikel, omko chilitii a $70 el omechar a cheluch. E kblong e kmei ak metom, e ak metom er a mlai, metom er a uel. Me a tekoi el ki moruul er ngii e ngerngel el cheluu a merael ochur er a chelsel. Kot e ng diak a ududel a beluu er a Belau el 300 plus thousand dollars a year el ngobached el mer sei, me ng dengchokl e sola e mengiil er a next el mo techa el mo tomellii a mo ngerang. You know? Ng ngar er ngii a AG me a blil a bulis. E a Justice Foster, er se er a case er a accused me ngka kid el Melib, e? E solang ta se tiang a mo er a chimal a special prosecutor. E ngii a ultebedii a judgment er ngii el uase no. A AG is just as good, e capable. Okay, that's, me aki oumerang er sei kid el uasei a AG a mera el ngar er ngii a klisichel me a llemeltel e sebechel el rullii a ureor. Me ngera me kede mo mengisois er ngii el oba ngka el SP el mo? Ngera ikel sebechel a SP el remuul e diak el sebechel a AG el remuul? Ng kora ngka kid ngii el case el ngar sei me ng te prosecutor el aika el case el mla er a SP. Ngera problem? Me ngak a ngerngel el cheluu a mla ngar er a politics el long enough el medengelii a moktek er ngkei. Tirke el mla SP, start er a Webster el mei. A di rokui el di dengerenger. A Webster se a denguu el mei e ng wanted er a Florida. E a last el di riid a exchange a condom el obengkel a chimo er a chad er a llach. Ngike el ultekedek er ngii er a riptai, de mo mekeangel a dimlak el lmuut el mei. E ng ebret el osisiu. Mo medechor e, right in the middle, chimo er a case e merekong, e a pressure a mo er ngii me ng obekall e merekong e mo mla mo diak el AG, I mean, SP, e dirk melemolem el ousbech er a account er a Republic er a Belau er a ikal tekoi er a llach. Ka bong. Soam el oba dengerenger el mo mekar a redengerenger. Me ngak sel kumes tirka el rokui el mlo SP, tirka di dengerotk el chad. E especially a lsekum ng diak el bechil e mer tiang, bo start el mingle around el obengterir tirka kid el redil er aika el bar me aikang. E loba tia el government el olechoid er ngii. I don't know. E tirkang el mei e ngerngel el cheluu, e te mo tools er a lmuut el ua el politicians el oldechelakl er tia el government er kid me kede di mechesang er chelechang el di uasei, alii a SP, alii a SP, diak a ngera el mekedmokl. E sel subpoena power el oba el di tmuu el di kmid er a babilngir a rua tang, tmuu er a PNCC el kmid er a babilngir, tmuu er ker el nguu a, el di olechedmaid er tia el government. E a lsekum ke chad er a siobai el choitii a $300,000, e di make a $1,000, ng diak el, tia diak el ungil siobai. So me choitii a $300,000, e mnguu a 400,000 el osiseb er a omsengelel Belau. Ng di ng diak. E kid tia el omes er chelechang, uase a AG er chelechang is doing, tirka kid a kesus, aki ngar er a flight el mei, Minister er a Justice, me a Director er a Foreign Affairs, me a dirrek el Chief of Staff er a Vice President, me a AG, a AG a mei er a kebesengei. Te rokui el mo er a Geneva. You know what they went there for? Te mlo el mo mesaod er kid er a human trafficking. Me aika kid a meklou a ultutelel a ngerngel el chelechang, le human trafficking, it's a big problem here in Palau. Le ngelekem a mei el kirel el mei el mo oureor er a mesei e kuk lotungii er a stoang me olterau a klalo. Me a lechub a ngelekem a mei el kirel el mo cashier e ng kom nguu a miniskirt er ngii el loiang e merekong lotungii er a bar. Aika kid a bebil er a problems el bai kired el omes el uasei kede stop aikang, le ng mla tomall a chised er a ikrel a beluu er a Belau. Me ng kired el bai omes aika kid el uasei me domes a se kede mekerang e stop aikang. El a te betok er kid a violate tia el llach er a human trafficking. Sei kid a uchul e ng diak a music store er ngak a sel olterau aika el music a bla kstop er ngii, le ng diak a chad el mo olterau. E diak a sebechek el nguu a Diaz Broadcasting employee, el mle hire el kirel ngar er a Diaz Broadcasting, e kuk lotungii er a retail. Le ng human trafficking. Me a uchul a kmo se becherei tiang e ng kmal di kekerei el part er tia kid, e a part er tiang e ng Diaz Retail, Broadcasting Retail, or Retail Broadcasting. E a concern el kirel a sel uasei a revenue. Sel uasei ng gross receipt a sei kid a soad el menglou er ngii, me ng ua four el taem sesei, e ng klou el udoud el mo er a amt. Ng di sel subdivide aika el uasei, me tia kirel music store. O. Me tia ngerang, kom a license er a ngerang me a ngerang, e omes el se ng kmal hire er ngii el oureor er tia kid. A diak a sebechem el nguu el mo oureor er sei. Even though within the same company, the job description er ngii a diak el adhere er ngii me sel ngar er a contract. Okay? Me a diak el sebechem el nguu a carpenter el nguu el uasei ka kirem el mo er a chei. Ng diak. Carpenter, meruul a tekoi er a carpenter, and anything related to carpentry, ng di ng diak mnguu el mo er a chei. Le ng auanai el tekoi. Okay? Me tia el tekoi er a AG er chelechang, kot, tirke el mla mei el AG from Webster, ngike el mle kot er a AG el mei er ngka el tirke el ririid, diak a ta er tir el ririid in a good term. Okay? They were all in a bad term. Either te chiliis er a delngerengerir me a lechub e ng telmellir. Me a lmuut el bebil. Me ngak a diak kumerang el uasei de nguu a chad er a Merikel el nguu el mer tiang, me le ngii a omeskid a hard time. Le ngak a remember e chimo er a case el ngak a mle involve er ngii. El telechad er a ngodech el beluu el mlo el ngmai a information el diak lodengei el uasei ngera purpose er tiang e mle el ouid a tekoi er a chelsel, e merekong e kede mlo mesang el mesaod er kid er a SP. E uaisei a temed el mesaod er kid er a tekoi el dimlak el uaisei moktek er ngii. Ng di te ousbech er a SP el oba lolechedmaid er a rechad el diak el sorir el ngar er a chelsel tia el government. E ng oba se kid el subpoena power el sebechel di tmuu di olechedmaid a rokui. Ngak a oumerang el uasei, ng diak a ududel a beluu er a Belau, ng diak a SP. Me di mo mes aika el beluu er a, oi, bai e dirrek el ngar er ngii a ombudsman, e? E ngak a oumerang el uasei ng diak a ududel Belau, kemiu tia el mang er a $25 across the board. A $300,000 a sebechel el ngosukid kid, tia el dirrek el, a limlak mas a cheral a cheluch, $5.03 a ngerngel el cheluch. E melemiakl. Te omes el uasei kede mekerang e merekong e docherar a transportation, el mei aike kid el udoud me a transportation a rokui el chad el oureor er a Ngerulmud. Me sebechir el tuobed er tiang el lebong er sei, el ngar er sei el lorael el mei el ngar er a chimo el bus el di ta el dongoit. Something like that. E tia el nguu a SP el mesa me ng dengchokl e merekong me ng mle ta sils me ng oteklii a ngalek er ngii el tmuu er a drop off, ng ker me ng sel tut a salii ngka SP, ngka SP, a rechad a dirrek el uchul er a SP, ngera me kede beluu el uasei remorech er a chimo el chad el. Diak a ngera el temellii, ng di kede medakt er ngii el uasei a lingka. Di ua mo oba rattlesnake el nguu el otungii er a chelsel a cage e mo oba el merael aika el restaurant me a. Diak el uaisei. E a de beluu e de mera el chad e ng diak el uaisei. A law enforcement er tia el beluu a mla mo enough. Me a edei el dart el telael el dongoit er ngii a bek el rak el nguu a chad el mei me kede medengeklii sei, me a lmuut el tedei te teuang el chad me a investigators el obengterir. Se delal a udoud. A lsekum ng ngar er ngii a tekoi el metemall e solang e ng ngar er ngii a conflict interest er a AG, e a president er chelechang a mo appoint, e kemam a confirm, e ng mo prosecute er a case el mo merek e merekong e merael. Me sel lorael e ng diak doharau er ngii. Ng diak doba se kid el mentality er a kmo el uasei a kabelment a ousbech a milk, me instead er a mo mecherar a Surangel me a lechub e ng tia kid el WCTC, e ng mo mechar a klim el kerbou el mei me ng ulak er a rebai melachel e merekong e kede mo chimo el beluu el melou a boxo el mo me kede omeka er ngii, ome tattoo el process. By the time el mo tebedii tia el milk e kede mla mad er a kall. Me a uchul e se a kabelment a di mo el di omechar. Sel bo er ngii a problem, okay, problem. Tia kid a ngak el ekong, ngka kid a mo special counsel er tiang. Confirm. Mo me ng sel bo el merek a urerel a kabelment kid a invoice. Telang. 25,000, okay, paid. Go. You see? Ng mo merek el tekoi. E kemiu a somiu a SP el mei er sei me dengchokl, mekerang. Mengiil er a next el. Ng ngka kid a SP el mla er ngii e merekong se er a case er a Melib me ngii di el accuse e merekong, me a SP mo merutech er ngii. No, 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 ng AG mo. O, mada ng ongiang. E le ng di merekong el AG a take care er aikang. Okay? Me ngak a ta er tirke kid el uasei, ng diak kumerang el uasei ng kirel ngar er ngii a SP. Until such time el bo er ngii a ududed e klou a delengerenger el kmal kired el hire a chimong, kede di omes a ildisel a delengerenger me a telemall el uasei ng mo taem el bo er ngii a SP. Me a ududed a ngar er ngii el sebeched el afford er ngii el bo. Di ngar er ngii a, kora sel kumes e ng kora diak a, ng ungil a beluu el merael, chelellakl. Oi. Okay? Okay. Back to you. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, ak kmal soal omotobedii a kmal bleketakl el ngii er kau. E kmal soal, oi, e ua tia kid. Ng kmal ulemekedong el mei a ua di oker, olengit er a government, oker el uasei, ngera me a government a diak el sebechel el mo control er a cheluch el tekoi el ngar er a Belau er chelecha el taem, el oltirakl er a mera el teletelel a dolengasech er a cheluch. Le ng kmal ulemekedong el mei a kmo uasei ng mla er ngii a teletelel el mengedecheduch er tirke el oungerachel aika el cheluch el ngar er a ikrel Belau el mei soiseb er a Belau. Ng kmo uasei, tia el ngesecheklel a cheral a cheluch er a chelsel Belau er chelechang a kmal di tirke el chad el ngar er aika el gas station, le aika el cheluch aika a ki mla mo char. A ki mla mechar me a sel lebo el omechar er kemam, e aki olterau er tir el ousbech er sel di mla char. Di sel kuk ngesecheklel er chelechang a kuk di mo er tirke el ngar er a gas station me ngera kuk kora ngii er kau el kirel a ngka el ulemekedong. Ng diak kudengei ngerngel el cheluch le kngar er a Guam e se er a letobed er a CNN me ngii a kosebakl er a ikel gas station el meliuekl er a Guam. Okay. Me ngak a mla ngar er a Happy Landing e ng dengchokl a Philip, ngak me a Philip e ng mei babier er a cheluch. Mo ngesechakl a cheral a cheluchemiu e mla ngmasech a cheral. Me te merekong e mei me te change a ikeikid el cheral a cheluch er a ikel gas pump. Me ng diak kudengei el uasei te ua ta omulak. E a cheral a cheluch er chelechang a lsekum tia kid el, aki ngar er a Guam. Me a di tilobed a CNN e merekong e bo kulak el ulechuch e tia kid el mla ngmasech. Olekoi, tia kmal mereched. E dirkak a ta el empty, dirkak a tanker el me soiseb e ngerngel el cheluch e ngii a melemiakl a cheral a cheluch er a beluu er a Guam. Okay? Le ng tekoi er a keizai e ngerngel el cheluch. Free enterprise. A lsekum ng di mlo mechar a cheluchul e lak mo mechar, bo moruul a cheluchum. E ngerngel el cheluch ngak a omdasu el uasei, tia kid el tekoi er a le tia kmal tekoi er a di uldesuek me ak dulii, di diak use it against me, e. Ke remember se er a de mekekerei e ngerngel el cheluch e kede ouchasii el mo er a skuul. E? Me kede dimlak a, te kmal di mle mekesai el ngelekir a remerau e brother, a mle meklou a delir e, e mekedelebub. E? El a rengelekir a ngar er a minimum wage me te mekedelebub. Olekoi, tia kelsakl el beluu. Oi. Le lifestyle er kid a mla change er a ngerngel el cheluch. Ka me, just imagine a lsekum mo $10 a cheral a karo. E? Ngak a mo, ak mo ngar er a moped, me a lak ak mo merael. E ng ungil er ngak. O. Sebechek er a Neko, ng di tutau el ngar er a 6 el klok, 6:30, ngak a mla start el merael, ak ber tiang me a 7 o'clock. E? Give me 1 hour to get here. E a lsekum ng se ng ureor er a Ngerulmud, e ak mo er a Sansaro me ak techor e mengiil er a bas el mei e ngelakl, e ng ngmasech er ngii e merekong e mo me ak oureor er a Ngerulmud el mo 5 el klok, e ng ngmasech er a bas e mei er mei. Kede change a lifestyle er kid. Sei kid e kom mesa a rechad er a Belau a di mo mekesai, le a Doctor Kuartei a sei, non-communicable disease, crisis, kid a di mekedelebuu, alii, oi, me kede mekerang. E le ngka kid a Osama bin Laden el mla mo dibus, e a reterrorist er chelechang a kaumekemad er tia me tia, a cheral a lluch a ngosechal el mo er bab. E in that process, e kid a chad er a Belau a lose a weight, le kede mo start el mo er a sers, le mo meringel a cheral a kall er a stoang. E? Me kid a mo start el merael, tia di, tia stoang el di 5 minutes a every day, le kede ngmasech er a mlai e mo. Aike kid el keseng er ngii el chelechang a kumes e ng merael el mo. Kede mo conservative, tia el kumes. E kam ngai ikel invoice er a cheluch el mes, e kom sa kak, tia. Di merael aika el mla er a kombalii me a mlimam el ki mo ousbech. Me a rebab a cheral a cheluch e ngar er ngii el cheluch. Me ng a kumdasu e ng mla mo temed el, ng mla mo taem el domes a lifestyle er kid me a dirrek el teleteled a teletelel a blengur er kid me a e rearrange aike kid el lifestyle er kid me ng mo sebeched el cope with the rest of, with this crisis, economic crisis er chelecha el domes, ng di a ua ngii kuk tekoi el rokui. Oi. A ngar er a private sector a olengesechekl a ududir, a kabelment a diak el sebechel olengesechekl a udoud le tir a olengesechekl a tax, me kede mekerang. Oi, kemiu a kuk di uaisei kuk dongiil. Oi, le ngak a sel bekikl er ngii e ngar er ngii el cheluch sel uase kede mocha meliokl, te tela el ngelekiu a sebechir el mo mngar e merekong e me meliokl a ikel klebngel a mami el mlo er aikang, e? Telang a sebechir el meliokl, tela sebechir, te rua techang tirke el sebechir el mo er a e me merekong e ng ngar er ngii a ngelekel a chudech me a budech me a chibars me a, e, sebechir a rengalek el mengai ikei, kelel di el uase hamburger, a hamburger, e a $7 a chimo, ng chedil. Me ng kired el mla mo telkib el omes er kid er a teletelel a lifestyle er kid a kmal important, el kired el omes er ngii e sola e readjust a rokui el tekoi el ngar er ngii el cheluch. Le ng merael el mo meringel. Tia merael el mo meringel. A cheral a cheluch sei a dictate a rokui el tekoi. Okay? So, back to you, ngar er ngii el cheluch, e the one next question. Okay, tia kid a last er kau. Okedong el mlei. A leko kmal soal el omotudii a kmal mlo ta el nger er kau. Le ngka el ulemekedong el mei a kuk uase sel omes er a Olbiil er a Kelulau el rokir. Te kuk di Senate, el ko kmal di rubber stamp er a executive branch. Tiang mera el tekoi a lechub e. Ngera rubber stamp el tekoi? Ngera ko mean er ngii? Ak medengelii a rubber stamp, le rubber stamp a ngar er a post office. O, do ba stamp a mei el uase ng mle arrive er oingerang. E mle clear a post office er oingerang. Me ngera ko mean er ngii se mdu rubber stamp? A lulekoi er ngii ngka el chad a kuk uasei, le tirke el uleker er ngii el kmo me ngera sel omdu rubber stamp e kuk uasei sel lotobedii a, leko sel lotobedii a executive branch, kuk uasei tia kid a kiru el kutmeklii. El ko ng diak a uteklii e kmal di mo kongei. Kora ua di mo oltirakl el diak a. Hal, me ng somiu a kim declare a mekemad el obengkel a executive branch. Ng di tia kid a special prosecutor. A president a mla er a sorir a kuk uasei ng mla tuobed a ngak el ko kmal soak a ombliang. E ng di kemiu tia el kuk mlo tuobed el uldesuir el kuk uasei ng diak. Ko omes er ngii el kuk diak a mlo rubber stamp. Ng diak me bo dak dodektak a opinion er kid el teru e ng sengil a blechidel. Somiu el kuk di mengesbereber er kemam er a, ia. Kau tia el mla dulii a chimo er a example, you know. Aki mekera kim rubber stamp, aki di, "No, Mister President, no." Oh, e kemam tia el mla introduce er a llach el mo uasei, SP a appointed upon, I mean, sel taem el ka ousbech er a, Case by case. Oh, me ng case by case basis. Me ng ngera rubber stamp, ulak kuk uasei, ka me explain rubber stamp, me leko er ngii ng kuk diak understand er ngii. Ng locha kelel blechidel. Next question. Okay. A le uaisei kid e tia kid el ika. A okedong el mlei. A leko kmal soal obo tobedii a bleketakl el ker er kau, le ng tia kid el mondai er a special prosecutor a kmal mla mo klou. Le ng kemiu a ua lak el kom kmo uasei bo el case by case, me a lechub e kom kora mesaul a rengmiu el nguu el mei er aika el diak a udoud. Me ngka el ulemekedong el mei a kmo uasei, ngka el special prosecutor, diak el sebechel el meruul a llach el sel bo el temel a sengkio e bo el chad er a beluu a mo sengkio. Ka mluut er a ker? Kmo uasei sel, a ua ngka kid el special prosecutor, diak el sebechel a rechad er a beluu el mo sengkio er ngii? Diak. A uchul kede rirellii el uasei kemam a mo omtechei er kid er a Olbiil er a Kelulau. Kemam a omtechei er kemiu el meruul a llach, e process a llach. Me ng me ng diak lurerem a mo sengkio er a Olbiil, I mean, a SP, ng ureram. Me aki mla rullii a ureram, me a kulengit er kau el uasei me mo ngak a bedengem el mo er a mesei, ke mo er a sers, ke mo er ker a ikel kirem el meruul, e mblibii a urered. E lak morrib e meruul a ureram, me a lsekum soam el mo remurt er a 2/12, e bo mliang a ngklem. A da. Okay? Okay. Tia kid a ulebongel e ikang, okedong el mlei. A lekong ng ulemes er a kuk talk show er a rebebil er a rechad el tir a ua lomtok er a casino. E kora dimlak tirke el kuk oldubech er ngii. Me ng kora a di oker el uasei tirke el kuk diak loldubech, tirke el oldubech er tia el klalo. A uchul me ng diak bo el tuobed, ng diak a ududir a uletedak el sebechir me tuobed el kuk tuobed a uldesuir. Ngka el ulemekedong el mei a kmo uasei, ng kora soad el rongesii a rumtok me a ruldubech me kede kora mo meduch el sengkio sel mei el temel e kora di diak a. E osisiu el taem e ngkang a ngar er ngii a kora rrau el reng er ngii le ng ulerrenges. E kuk ringes a kmo uasei tia kmal di klokolii, di mo klokolii er a retourist. Di sel kuk longedecheduch tirke el omtok e te kmo uasei tiang a mo open el mo er a rechad er a Belau me a retourist. Ng diak, a moktek er sei a mo er a retourist. Oh. No, e sola e ng di a rechad el omtok e ng ngerngel el chelechang, a uchul te mo quote a constitution me a ngerang, tirka diak a sorir tia el uldasu. Me te meruul er ngii el uasei, me sel dula se ng mo er a rebeluu, e te mo uasei, sang, e a rechad er a Belau a te mo addicted to this, e mekeskelii, e mekeskelii. E merekong e uasei tia, el te mo osiik a rokui el telemellel e ng ngerngel el chelechang. Te mo osiik a rokui el telemellel. Ngak a oumera el uasei tia el beluu er a Belau a diak di el belurir tirke el mle tuobed er a TV e omtok er ngii. Belurir a bek el chad. Me ngak a oumera el uasei majority a rules. Me a lsekum a majority a mle uasei, ngikang, somam, e a bo lsiong a kede amend er a constitution a lsekum a majority sorir e ng ngerngel el chelechang. E a ngelik tia diak di el belurir tirke kid el tedei te teuang el mle tuobed er a TV. E ngak a diak kuldubech a tekoi er a casino, omko, ngak a diak kusekool a casino. Ng di urerek er chelechang a lsekum a majority me se tia a somam, e kede osiik a cheldechulel el mo meet er se kid el sorir a majority. Le de nguu er a tekoi er a politics, a lsekum ke mo tekingir a minority, e bo er ngii a sengkio, ke mo dame. Me ke ngar er a uldesuir a majority, ngerngel el chelechang, bo er ngii a sengkio e ke ngoriakl. E? Me ng mechas a renguk, omngar a uldesuir a minority el mei el mei e merekong me mdas. No, no, no. Ngak a sel kngar er a Congress, ak blechoel ngar er a majority el sei kid a meruul a ureor. E a minority a di otebel, di otebel, di otebel, e sel domes a sengkio e ng ngerngel el chelechang. Tirke el ulemtok er a casino a di chiririid er mei. Oi, e a chimo er tir a mle dengchokl er sel dirrek el oubatatat. Ke mla er ker sel temem el ngar er a Olbiil er a Kelulau, ke ua uldechelakl er ngii a 99 years me ke dirrek a tia el diak mengerang. Diak msenator, ke uldechelakl a uldesuir a majority. Me a the politician e kede blechoel obengterir a majority, le majority tirke kid a rule, the majority rule e ng ngerngel el chelechang. Uaisei ng diak? Oi, me ngak a diak kusekool a casino me a diak bo ku, ng chetik el tekoi me ak metitur er ngii a chetik. Ng di tia diak kuruul er ngii el mer ngak, ak meruul er ngii el mo er a majority, le majority a mlo sedias, alii kemam a majority, somam tiang. Me ak ngar sei kid el uldasu e meruul er ngii. Diak kubengterir a minority le kmo dame, a lsekum ak mo melemolem el politician. Ng diak de support a uldesuir a minority, minority a ultimate minority a mekesai el chad. A da. Me a tia el tekoi er a mlo uasei, me ng mengedecheduch er a bebil er tir. Tirka el, ngera me dimlak a bo, ta se, ng chetimam el mo er sel station. E ngera, ng diak ki mo mera er a rechad el orrurt er ngii me tirke el ngar sei. O. Bai somam el eko ng dias me ng omberem ak mei el ngar er a Guam e. E kuk terellii a show er kemiu. O. El kuk show er tirke el chad er a yes. O, te kuk mer tiang me te kmo sorir. Okay? Me a lebo er tiang e merekong el olecholt a uldesuir. E sola e ng mo open el. Plus e ngak a chad er a Belau e ngerngel el cheluu. Me sel kngar tiang e kusaod aika el kid el issues el obengterir a rechad er a Belau, e kede mesaod er a beluad. Oi. Me tirke kid el chad er a oldubech a ulesorir el mer ngak a chad er a Belau. E a lemei ak mengedecheduch a tekoi er a Belau, me a owner a chad er a Belau, me te mer ngak. A dak a kutuobed e merekong e choitii a stoang er a Diaz e merael el mo er a stoang er a rechad er a Sina me a rechad er a Huiriping. Ng diak. A mera mesa Belau television bo modengei er ngii. Tia kid. E ngak sel bo ngii a kemeldilliu me a blimiu me aika, ngak a ko. Le ak chad er a Belau. Ng uaisei ng diak. Me ak uase, kemiu ngera me dimlak a bo, ng diak, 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 kemam a eko er kau. Oi, e ngera, ng le ak chad er a Belau me. O. Me aki mekong aki mo somam e ke smaod el mer kemam, me kemam a mesaod el eko er kau. Me chelechang e tirke el kuk chad er a yes a mengedmokl er tir er chelechang el mei. El mer tiang e sola ak uase ka bong. O, ia. Tirke el mo guest er tiang a ngar er ngii a, halak sel letobed a ngklir e merekong ak ouchais el eko er kemiu. E tiang a kuk kmal di mo er a chad er a yes. Tirke el sorir el oldubech, kom mer tiang me kom mo somiu. O. E sola e cost nothing. Me a di donation er ngak el eko er kemiu a rechad er a yes. Okay? Okay. Me ng diak kom dakt el me le, I'm Palauan and this is my station. I'm offering it to you as my donation to my people. Okay? Because I love you and I care about you. That's why I said I'm donating airtime to you and I keep on supporting you. A dang. Okay. Okay? Ng diak bo dolengit er kau bo mo mesum e kora kmal mlo meketeketang el dibus. Okay. Me a rebeluu a kora kmal mlo sabisi. Kmal mlo sabisi mlo kora di diak el rengsa kora beches el sio e sel a kung tab er chelechang a kuk mo start el omekedong el mei e kuk di mo mereng a saul. A dang. Diak bo luaisei? Bo luaisei, me ikang. Okay. Okay. Kede mo kebii e sola e di kulengit el uasei, ng ngar er ngii a ngelekel Belau el mlo smecher el mla er a mekebad e sola e mlo mekerior. Me ng miltemall e sola e mla mo smecher me a bedengel a due in er a chelecha el sils me a lechub e ng locha sometimes tonight. Diak sal medengei, ng di, me di olengit el uasei bo lsebeched el tobed a bekii er a klukuk el kemeldilel, bo dobengterir a rechad er a blil me a rechedal a Sani, e sola e de chetengii, deluluuch el kirel me a rechad er a blil el ngii a tilengetengii a klengar er ngii el kirel a beluad er a beluu er a Belau me a freedom me a beluu er a Merikel. Freedom el dengar er a chelsel a diak el, it doesn't come cheap. Somebody has to shed blood in order for us to be free and enjoy being a democratic country. Me ng kede meluluuch el kirir tirke el ngeleked el dirk ngar er a tekoi er a mekemad er chelechang el ngar er a Iraq, el tir er chelechang a bek el sils el dirrek el doluluuch el kirir e solang el ng dousbech a ngeso er kid. Oi, bo dobengterir e sola e blechoel luluuch el kirir, me ng diak el mekesakl e sola e lmuut el el mer a klurir er a beluu er a Belau. E solang e dirrek el ngar er ngii a bebil er a rechad el mo sebechir el me tiang el kuk me melekoi a uldesuir, tirke el kuk sorir a tekoi er a casino. Me te kuk me tiang el mo oltobed a uldesuir, kede kuk mla rongesterir a rechad el omtok, me lak kede kuk mo rongesterir a rechad el tir a kuk oldubech. Me ng mo sebechiu a rechad el mo sengkio er seikid el sils el mo meduch el sengkio el uase kom sengkio el oldubech, me a lechub e kom sengkio el omtok. With that, solang e ngak a mlo er a Guam el ngak a mla er a edei e ng ua el klebesei e lmuut el mei, kuk mlo olengull e remuul a urerel a bedengek er sei. Solang e betok a ungil techall er a ureor el dirrek el ngar er a Guam me a lsekum ng kora mla mo diak a sebechir el metik a ureriu tiang e a kabelment er kemiu a diak el beskemiu a pay raise. E solang e ng kid a kuk bebil er a techall el ngar sei. Ng di, if you ask me, ak uase please don't go. Me de dak el rokui e sola e el sebeched el lorurt er tia el beluad el until such time el mo ungil a tekoi er a keizai, e sola e kuk bo lungil a klengar er kid a rechad er a Belau. With that, exercise, eat well, sleep well, take care of yourself. My name is Alfonso Diaz, your senator. Until then, have a nice day. I'll see you again tomorrow, same time, same place. Bye-bye now.